Nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug neeg twg ntshaw txoj kev nyuaj siab, ntshaw txoj kev tu siab thiab mob siab li puas yog? Tiam sis vim li cas peb txoj kev ua txij ua nkawm ua niam txiv nyob pheej yuav tau sib cav sib ceg thiab muaj txoj kev mob siab nyob rau hauv peb lub neej tas li puas yog? Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham thiab qhia rau koj hais tias txoj kev ua txij nkawm yuav nyob tau mus ntev ntev yog koj yuav ua li cas. Ib, koj yuav tsum yog ib tug neeg saib koj tus txij nkawm muaj nqis tshaj txhua leej txhua tus, muaj nqis tshaj koj tej me tub me nyuam, saib kom muaj nqis tshaj koj niam koj txiv. Hais li no kuj tsis txhais tau hais tias kom koj hlub koj tus txij nkawm tshaj hlub niam hlub txiv los puas yog hlub tej me tub me nyuam. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias koj tus txij tus nkawm thiaj yog tus yuav nrog koj nyob mus tag ib sim neej puas yog? Tus yuav los nrog koj tham nrog koj hais lus mus tag ib sim neej ces yog koj tus txij tus nkawm xwb. Koj tej me tub me nyuam tsis txhais tau hais tias koj yuav tsis hlub, koj niam koj txiv tsis txhais tau hais tias koj yuav tsis hlub. Tab sis muaj ib hnub twg koj niam koj txiv yuav tso koj tseg, lawv yuav mus lawv lawm puas yog li ntawd? Txawm koj tej me tub me nyuam los tib yam nkaus, muaj ib hnub twg lawv loj hlob tiav niam tiav txiv, lawv yuav mus ua lawv ib lub neej li lawv xav thiab. Yog li ntawd saib koj tus txij tus nkawm kom muaj nqis tshaj txhua leej txhua tus. Yog li ntawd koj tus txij tus nkawm yog tus tseem ceeb tshaj rau koj, qhov no thiaj yuav ua tau rau koj thiab koj tus txij tus nkawm neb nyob tau mus ua ke ntev ntev los yav tom ntej. Qhov thib ob, kev ua txij ua nkawm ua niam txiv nyob yuav tsum muaj txoj kev vaj huam sib luag. Txhais tau hais tias txawm koj yog ib tug neeg ua hauj lwm los xij, yog ib tug neeg ua lag ua luam los xij, ho koj tus txij tus nkawm yog ib tug neeg zov me nyuam tu vaj tu tsev, no tsis tau txhais hais tias koj yuav yog ib tug neeg muaj hwj chim, siv koj lub hwj chim koj lub nkauj mom tshaj koj tus txij tus nkawm. Yuav yog ib tug thawj, ib tug tuav, ib tug tswj kav nyob rau tom tsev ua hauj lwm los kuj xij. Qhov ntawd yog koj lub luag hauj lwm xwb, tsis yog koj kev txij kev nkawm. Koj kev txij kev nkawm yog tom vaj tom tsev. Saib koj tus txij tus nkawm kom muaj nqis, neb thiaj nyob tau mus ua ke. Yuav tsum muaj kev vaj huam sib luag hais lus sib saib. Koj hais lus saib taus kuv, kuv hais lus saib taus koj, qhov no thiaj yuav sib hlub tau. Peb yuav tsum muaj kev sib zam txim rau koj tus txij tus nkawm lub sij hawm nws ua txhaum thiab nws los thov txim ntawm koj. Muaj qee zaus txawm nws ua txhaum rau koj los tsuav nws paub los thov txim, paub pom nws lub txim nws los thov txim rau koj, koj yuav tsum tau zam txim rau nws. Tab sis tus neeg zoo, tus neeg tsim txiaj tsuas yog ua txhaum txij li peb zaug nqis los xwb. Yog dhau peb zaug mus lawm, txhais tau hais tias nws yeej hloov tsis tau nws tus kheej. Yog koj niaj hnub zam txim rau nws, tab sis nws niaj hnub ua ces tsis yog lawm, txhais tau hais tias tus neeg ntawd yeej hloov tsis tau nws lub siab puas yog? Yog li ntawd koj tsuas zam txim pub tau rau nws txij li peb zaug xwb. Yam teeb meem qub qub tsis txhob muab coj los hais tas li rau nws, thiaj yuav tsis ua rau neb nyuaj siab. Yog koj pheej muab yav teeb meem qub qub coj los hais tas li rau nws ces rov qab ua rau neb tsis sib nkag siab, muaj kev lus sib cav sib ceg ntxhov siab tas li puas yog? Yog li ntawd lawm, txoj kev ua txij ua nkawm nyob yuav nyob tau ua ke mus ntev ntev tsuas yog muaj peb nqi li kuv hais tas los ntawd xwb. Ib, saib koj tus txij nkawm kom muaj nqis tshaj txhua leej txhua tus. Ob, yuav tsum muaj kev vaj huam sib luag nrog koj tus txij tus nkawm. Peb, yuav tsum muaj kev zam txim rau koj tus txij tus nkawm, qhov no neb thiaj nyob tau mus ua ke ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug.